Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir tane bebek açılımı açacağım. Burada tam 2 tane balık, kılıç balığı var. Böyle bir yeşillik gibi bir şey var. Bir de Barbie bebeğimiz var. Bu deniz kızı bir Barbie. Tabii ki değişmiyor. İnsana dönüşmüyor. Artık kuyruğunu açmaya başlayalım. Şimdi hepsini açtım. Şunu. Burada bir tane şey kaldı ama ayakta durmuyor. Onu kullanmam. Bebeğimiz böyle pembe saçlı, çok yumuşak saçları var. Böyle mayosu kırmızı, çok tatlı. Ben bunun mayosunu çıkarmayacağım, böyle diyeceğim. Balıklar da bildiğimiz plastik balıklar. Ama hiçbir şey anlamadım bundan. Ne çıktıysa. Çok güzel bir Barbie. Bu çıkmıyor plastikten. Her yer plastik. Saçları yumuşacık. Bir de göz rengi mavi. Arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşürüz.